Ncheni gonkuru kwa Sara Nyarangi Ontita kabamo na inche goika omwalio kero toko ya chaka korwa ase kaunti ya Kisii ase bunge ya Kitutu Chache North ase nseme ya Marani abo ase kaunti ya Kisii ya nyarako bage kwaregania ogochengera kweli tuko liabagotu abo ase omoyego ikiranwa n'ababwatani ao abo banyarako babako boli abantu gosika abantu abagotu namba kuimokie bitambekero asa mabokabo nyore kaunti ya Kisii nseme ya Marani angumwako ya mwelire bono nigaba ngina gusaba subati ba nyartko baba gusiria magimabo magega yogo sambwa asengencho yogo kagerwa ko babarogi muri kwito Josephat Hamisi na ikasensemeyo na gotorosolero botioro asenchira yobikirano Tine Kianyagonyi Grounds ikike kutoka ime sub county ya Marani ime constituency ya Kitutu Chache North ime county ya Kisii. Betania omwaka oyo monyaleko bagogoeta ase egetie Kianyagonyi no abakagero oborogi abangina bane banyalete ko babagosambwa nabo iko bagasiria obugima ekio nakyo kerete serikali enene ya Kenya anene kuleta omoyega bogo chengera litiko linene liabantu abagotu imeye county ya Kisii anene imeye sub county eye ya Marani nyetenga Marani mwako yoeta abangina bande mbaitwa Agnes Yototo Sindege Mayaka Jemima Mironga na Railo Nkwara abangina bagaitunga barabuna abaroge abagusiba minto akitiga tuira nerere obo mwanya bantu bwaito obo mwanya bantu nabo ekimanyerelyo kyomuntu tiga tutige pigwaita abantu baito onye noro chingo muntu nagwata magosa eserikali nero chinchira nchiro muntu uyu araretwa serikali atebenga ki akoile amamocha akoile amanywe DCC we sub county ya Marani boigo nigo abagania abamenyi be sub county yo banyarako bakwenekia ngabanyarako bakobwaterana ne serikali enene elio kwenekia buna emerobelio yonsi eyo serikali enene nyale takobeko babekera abantu abagotu yanyarako bagikiraniwa gati yabo kwenekia ngabanyarako bakwelikia anene ase umorobelio oli ONHIF serikali imejitahidi sana kupatia wazee protection, sababu wazee tunajua ndio uti wa mgongo wa jamii yetu. Kuna mikakati kadhaa ambayo serikali imeweka. Tuko na mikakati ya very vulnerable, wanatoa stipend kidogo na serikali, na pia serikali iko na mipango ya kufuata hii bima ya NHIF ili wazee waweze kupata, kwa sababu changamoto kubwa sana kama vile mmesikia hapa ya wazee ni mambo ya afya. Ukiweza kuhandle afya ya wazee umeweza kutatua 90% ya shida zao. Abange babaraibe byombe ao nikubanyara ko bagwikirana anene asomoyego yo asebatika ko bakubasemya anene abasae banyara ko bakubarinda abantu abagotu aboigo kwenekia inga baba bekeire emerobelio emiyam ikiro bagendete ko bakomenya ase emyaka yabo yabagotu. Viongozi wetu pamoja na vikundi kama vile Help Age na vile Utu Coalition kuweza kusema kwamba tushughulikie maslahi ya wazee. Tusichukulie sheria mkononi, kwa sababu watu wanasheria wetu wana sheria za kuweza kushughulikia mtu ambaye ni suspect kwa mambo ya uchawi. Gati yabagaka bali banyarako bagwikirana ase omoyego yo nigo boigo bayakera serikali ngambia mono asokubasira ase chinsemo gati yabo kweneke banyarako bakonyora enibo yabo yakiro mutenyi yobagotu na boigo kweneke banyarako bakwelikia asomorobelio olibo kubeniwa amone serikali gwetera ase nibe yo elikorwe gochia ase kiombe NHIF bagoita bagaka ngana bangina ngabaga ngoko gotanga no boro na kokotanguri bo boro kero muntu nabanya saa tutongite na kero muntu na kina gote nerabo mogotu erarabo mogotu acha goitu ngenje aina ara masikani na bagaka bateyo kinsete yakogendo na kenyoronge yakogendo na bwa momboko abaga no bako baleta bo mo ajamu wagartu wabeiramo tuamanya kumanyikana nga mwanya kitinge na ereye eramu ere boronge murapita ntua bagaga
Kuripoteria egetaseni Kiandizi TV kurua e constituency ya Kitutu Chache North ime county ya Kisii Elitherane Josephat Amesi.